Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeeri fu Communicatiedienst Suriname. Fu 16 te go miti 17 dei fu oktober di pasa de, da wan gaan kuutu holi a ini Miami, Florida. A kuutu ya so na wan kuutu pe ala den minister fu doose kondee toli, Buitenlandse Zaken fu CARICOM, teke paati. Gi Saanan, da a minister fu doose kondee toli, Masaa Albert Ramdin, be teke paati na a gaan bigi konmakandaa ya. A ini a konmakandaa ya so, da den minister fu doose kondee toli e taki sani fu wan gecoördineerde beleid, buitenlands beleid gi a CARICOM, dati wani taki doose kondee beleid toli gi CARICOM. Na so a pisi toli de pasa. Masaa Amar Ramadin, a minister fu gusontu toli, Volksgezondheid, piki a ini Gaan Lanti Kuutu Osu taki a COVID-zorg, dati na a moni di gaan lanti e puu a ini lanti kasi fu solugu taki a corona sani a ini a kondee mu daai, solugu sama di e kisi corona, dan a sani de ai hebi gi gaan lanti. Ai doloki taanga taanga na a lanti kasi. So gaan lanti e meke moiti nownow so den kengi pakiseli fu poti a sani ya go a ini den verzekeringspakket. Dati wani taki ibiiwan sama, na yuseefi o go e pai gi yu dataa solugu te yu kisi corona of te de yu mu didon na atiosu fu corona. Leti enke fa yu e pai SZF, yu e kisi wan dataa solugu, na so yu o abi fu pai fu a COVID sani ya. Na pakiseli de gaan lanti abi. Na so Masaa Amar Ramadin tyai kon a ini Gaan Lanti Kuutu Osu. A nyunyun tarievenmethodologie, dati na a fasi fa a stroommoni fu EBS e bereken nownow, de wan fasi taki ibiiwan sama sa fusutan en. Na so a minister fu Natuurlijke Hulpbronnen, Masaa Abiamofo, tyai kon a fesi a ini Gaan Lanti Kuutu Osu. A soi taki fositen da a sani ya no be de so, ma nownow so da ibiiwan sama sa si, a de transparant gi ibiiwan sama fu si fa a moni fu EBS e bereken. Ibiiwan sama abi a okasi fu luku dati yuseefi. En disi ya sa yeepi Energiebedrijven Suriname, EBS, fu go anga fesi. Na so a minister tyai kon a fesi. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeeri fu Communicatiedienst Suriname.